Pnawn da bawb, croeso mawr ato ni. Yn hyfryd cael bod yma. Tywydd yn braf tu allan, ond dyma'r lle i fod. Mae'n bynhawn di Sul fel rhan o ddigwyddiad Steddfod Amgen. Braf gweud bod Cymdeithas Iaith heddi yn lawnsio ymgyrch newydd Cymraeg Iaith Hamdden. Fel allwch chi weld, mae yna lu o wynebau hyfryd cyfarwydd fan hyn i helpu gyda'r lawnsiad. Fi yw Dylan Ebenezer, gyda llaw, fydda i'n trial cadw trefn ar bopeth. Just o ran be fydd yn digwydd, fel ni'n gweud, mae yna lawnsiad swyddogol. Bydd Siôn o'r Cymdeithas yn mynd trwy'r pethau pwysig ac yn esbonio mwy am yr ymgyrch yn y man. Ond fel allwch chi weld hefyd, mae yna banelwyr hyfryd yma. Gan nhw gyflwyno eu hunain cyn bo hir, fi wedi rhybuddio nhw am hyn. Hefyd, mae yna gyfle i chi ddanfon cwestiynau ato ni. Felly mae'r dechnoleg yn gweithio yn ôl y sôn. Os welwn ni gwestiwn, ni daflu fe at y panel hefyd. Ond cyn i ni symud ymlaen at y lawnsiad swyddogol, dewch i ni glywed gan bawb, os gwelwch yn dda. Gewch chi gyflwyno chi achos mae fe'n llai o waith i fi. A ni ddechrau gyda'r dyn i hun, Ceri Cunnington. Os angen cyflwyniad, well ni gael ein Ceri. Hai Dylan, diolch yn fawr. Ie, Ceri dwi o Blaenau Ffestiniog, a dwi'n gweithio fo menter enw Antur Stiniog, sydd wedi bod yn datblygu gweithgaredda awyr agorad a hamddan yn yr ardal ys 10 mlynedd o'n bellach. A croesawu'r sgwrs ma'n fawr iawn. Ie, edrych mlaen. Diolch yn fawr gyda ni. Laura Cynadog hefyd, chi di gyflwyno di ran ysgolch yna? Diolch ti Dylan. Ie, Laura Cynadog, byw ym Mhontyberem, yn wreiddiol o Ddyffryn ac yn dysgu yoga trwy gyfrwng y Gymraeg, ac yn fam i ddau bach ifanc sy'n rwan yn dechrau hamddenna trwy gyfrwng y Gymraeg. Gwych. A hefyd, Nia Peris yn ymuno gyda ni. Pnawn da, Nia. Pnawn da, pawb. Ie, Nia, byw yn ochr Aberystwyth, oedd yn amlwg yn wreiddiol o'r Gogledd, oedd y ffynanlla. Yn dod o hyn illa o gefndir bach yn wahanol, hynny ddim yn gyflogedig yn y diwydiant hamdden o gwbl, ond yn ymwneud lot yn gymdeithasol te, felly yn seiclo lot yn hun, a hefyd fel o Laura'n deud yn rhiant i ddau blant sydd hefyd yn ymwneud gyda clwbiau seiclo rhedeg. Felly gobeithio ochr arall peth, ddim yr ochr swyddogol, ond yr ochr cymdeithasol. Ie, gwych. A Laura wedi cael paned hefyd, gyda llaw. Gwasanaeth. Gwasanaeth, gwych. Fe welwch chi Matt gyda ni hefyd, Matt Adams. Pnawn da, Matt. Ydych ti gyflwyno dy hun, ysgolwch yma? O, mae Matt ar mute. Yna'n odli. Matt yn... Na fe, ni'n clywed ti eto. Trio eto. Ie, Matt ydw i. Dwi'n dod o Gydydd yn wreiddiol, yn byw yn y gorllewin gwyllt ebyn hyn, yn Llandysil, a rhedeg ganolfan o'r enw Calon Tysil, sef ganolfan elusennol. Ni'n darparu gwasinofio i blant a bob math o weithgareddau hamdden hefyd. O, gwych, diolch, Matt. A Bethan Williams yma, o Cymdeithas Iaith, a Bethan, dwi'n rhywbeth ti, byddai'n taflu lot o gwestiynau i ti am yr ymgyrch yma, mae'n siŵr. Os ydych ti gyflwyno di'n hefyd, ysgolwch y dda? Ie, na, fe hwnna'n iawn. So mae'r ymgyrch Cymraeg Iaith Hamdden i raddau nath ddod o ardal Sir Gyfyrddin. Wnaethon ni lansio Cymraeg Iaith Hamdden Sir Gar dros flwyddyn nôl nawr, a wedyn ni di, mae'r Cymdeithas yn genedlaethol wedi mabwysiadu'r ymgyrch. Gwych. Dyna'r panelwyr, ni'n edrych ymlaen i gael y drafodaeth. Mae Siôn o'r Cymdeithas yn mynd i lawnsio pethau yn gyntaf, esbonio mwy i chi, felly newn ni gyd istedd yn ôl yn gwpl o fnydau. Geith Siôn wneud y gwaith caled. Draw ti, Siôn. Ia, diolch yn fawr, Dylan. Felly yn y fras, bwriad yr ymgyrch ydy i normaleidio'r Gymraeg fel prif gyfrwng hamdden a chwaraeon yng Nghymru. A jyst chydig bach o gefndir, fel oedd Bethan yn crybwyll, Cymdeithas yr Iaith yn Sir Gaerfyrddin nath gychwyn hyn y llynedd, a rwan da ni isio ehangu hyn ar draws Cymru i gyd. Mae yna ffocws ar addysg o ran hybu'r Gymraeg ymhlith plant a phobl ifanc. Ac wrth gwrs, mae hyn yn allweddol os da ni isio cyrraedd y miliwn a mynd tu hwnt i'r miliwn. Ond mae hefyd angen mynd tu hwnt i hwn yn ogystal, achos wneud addysg i'r darlun llawn. Mae angen i ni gynnig cyfleoedd i blant a phobl ifanc yn enwedig, ond hefyd i bobl yn gyffredinol, i ddefnyddio'r Gymraeg yn naturiol, efo'i ffrindiau nhw tu allan i'r stafell dosbarth. Mae chydig bach yn cliché, ond mae o'n wir. Y sialens ydy i drio wneud y Gymraeg yn iaith cŵl. Ac fel o'n i'n dweud, os da ni wirioneddol o ddifri ynglyn a nid dim ond cyrraedd y miliwn o siaradwyr, ond hefyd mynd tu hwnt i hynny o ran
yr aniferoedd, ond hefyd o ran gwireddu hawl pobl i fyw eu bywydau nhw drwy gyfrwng y Gymraeg. Yna mae rhaid i ni cael strategaeth, mae rhaid i Llywodraeth Cymru weithredu strategaeth benodol ynglyn â yr iaith Gymraeg yn y meysydd hamdden a chwaraeon. A mae yna fodd gwneud hyn mewn ysgolion cyfrwng Saesneg hefyd, a nid yn unig bod yna fodd, ond fe ddylid gwneud hyn, oherwydd mae plant yn cael addysg Gymraeg mewn ysgolion Saesneg, a maen nhw'n gallu gwybod digon o Gymraeg i allu dilyn cyfarwyddiadau chwaraeon, ond yn amlwg mae Cymdeithas yr Iaith eisiau ehangu addysg Gymraeg ar draws Cymru i gyd, felly mae'r ddwy ymgyrch yma'n mynd law yn llaw. Ond y pwynt ydy bod hyn yn un continuum, felly fydd pob un sir ar y continuum yma lle, ac y nod yn y pen draw fydd gwneud y Gymraeg yn brif gyfrwng addysg, brif gyfrwng hamdden a chwaraeon ar draws Cymru, ond da ni'n cydnabod fydd gwahanol ardaloedd a siroedd yn cychwyn ar gwahanol bwyntiau ar y continuum yna. Felly mae yna lot o waith da eisoes yn digwydd yng Nghymru, ac un enghraifft o hyn di clwb rygbi Castell Newydd Emlyn, a dwi'n mynd i ddangos clip sydyn i chi. I fi mae'r clip yma'n crisialu y ffaith drwy annog y Gymraeg mewn clwbiau chwaraeon a hamdden. Nid yn unig da chi'n cael llwyddiant yn yr un clwb yna, ond mae o hefyd yn cael effeithiau da ar y gymuned ehangach hefyd, fel byddwn ni'n gweld yn y clip rwan lle. Penderfynon ni lansio ymgyrch Cymraeg Iaith Hamdden Sir Gar yn Castell Newydd Emlyn a yn y clwb rygbi yn benodol, achos bod nhw'n esiampl mor dda o glwb sy'n gwneud rhan fwyaf o'i gweithgareddau drwy gyfrwng Gymraeg a naturiol, a bod nhw'n esiampl i glybiau eraill ar draws, dim yn unig Sir Gar ac Ceredigion, ond ar draws Gymru i gyd. Ni ddim eisiau gweld Gymraeg fel iaith addysg neu'n cael ei chysylltu gyda'r ysgol yn unig. Ni eisiau gweld Gymraeg yn naturiol yn cael ei defnyddio yn y maes hamdden. Yn ganol dyffryn teifi, a pawb yn siarad Cymraeg o'r rhan fwyaf o bob un, a'r hynna sy'n dod i munod ar clwb. Maen nhw'n gwneud ymdrech beth i ddysgu bach o Gymraeg beth, bod naill ai ar y ca, neu fel un nhw'n o'r i ddechrau'r cor yma. So mae chans i siarad digon o Gymraeg. Yn eitha lwcus o ran tîm cynta yn Castell Newydd, mae mwyafrif o'r boys yn siarad Cymraeg, dan ni eisiau tua 90% o'r tîm. So mae'r olwyr i gyd yn wedig, so pam ni'n lle siarad ar yr ochr, mae popeth lle dod trwyddo'n Gymraeg. Mae fe gobeithio'n helpu, ond falle blaeniau foment yn y gyngrau, felly bod e ddim wedi helpu lot fydd i maid yn hyn. Ni'n galw'r symudiadau yn Cymraeg, yr llinellau, yn scrums a popeth. Pob un yn siarad Cymdeithasau'n Cymraeg. Cwbl o props ni a cwbl o funkers ni nawr. Ni'n siarad hybu nhw man i siarad mwy o Cymraeg a maen nhw'n dysgu mwy trwy chwarae gêm. Fel clwb ni'n lwcus iawn, mae 3 chwaraewr rhyngwladol Dani, Scott Williams, Gareth Davies a Josh Turnbull. Gyda Josh hefyd yn hyfforddi gyda tîm cynta Davi eleni. Felly fel rhywun i edrych lan yn wedig i'r bechgyn ifanc, dim jyst o ran i rygbi nhw o ran y clwb. 3 nhw'n siarad Cymraeg, mae 3 nhw'n siarad Cymraeg ar y teledu fyd ar ôl gêm. So ran hwnna, mae fe'n hwb mawr. Mae mam a dad o'n ddim yn siarad Cymraeg, mae ddau nhw'n Saesneg, a nes i mynd i ysgol gynradd Cymraeg, ysgol gynradd Bryn Saron. Wedyn nes i ysgol Gyfyn Emlyn, ond oedd llawer o bois o ardal ma, maen nhw gyd yn siarad Cymraeg. So oedd yn dda i fi siarad Cymraeg gyda'r bois oedd ni'n chwarae gyda. Mae'n ysbrydoliaeth bod lot o bois yn wario i Cymru yn dod o tîm mor fach a hyn. So pob tîm yn Cymru yn siarad Cymraeg, so ni'n gallu gweud tactics ni a pethau un gilydd heb bod nhw'n deall ni. Mae'n dangos fel mor bwysig yw'r iaith Gymraeg yn pob agwedd o rygbi a pethau fel yna. Nos wedi 4 blynedd nawr ni, mae'r cor wedi dechrau yn y clwb yma, a braf gweld rai o hen chwaraewyr
o'r dechreuad y clwb yn y côr, a hefyd rai ifancach nhw ymddeol a rai dal yn chwarae. So, mae'n beth da iawn. Chi'n clywed chwaraewyr yn siarad yn Gymraeg, mae'r drafod ar ôl y gêm mwy na ddim yn Gymraeg, ar ôl gêm dydd Sadwrn, wel, beth sy'n eisiau gweud rhagor, yna fe. Ia, da ni'n ddiolchgar iawn i raglen heno ar Esblyr am roi'r caniatad i ni ddefnyddio'r clip hwnnw. Ag i fi mae'r clip yma yn pwysleisio y cysylltiad rhwng Cymraeg Iaith Hamdden a Cymraeg fel iaith gymunedol hefyd. Fel da chi'n gweld y cysylltiad yna rhwng y clwb rygbi a'r côr felly, yn y fideo yna. Felly, i fod yn benodol, be yn union da ni'n galw amdano fo gan Lywodraeth Cymru? So, 3 prif beth. Prif 1, hybu symudiad at ddysgu chwaraeon trwy gyfrwng y Gymraeg ym mhob ysgol yng Nghymru, mewn cydweithrediad â'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol i drefnu hyfforddiant mewn swydd i athrawon. Rhif 2, trafod gyda chyrff chwaraeon cenedlaethol fod cyrsia hyfforddi'n Gymraeg a bod gweinyddiaeth y cyrff yn gwbl ddwyieithog mewn cydweithrediad a swyddfa Comisiynydd y Gymraeg a gweithredu i gynnwys y cyrff chwaraeon cenedlaethol yn y Safona Iaith. Rhif 3, sefydlu'n arbennig cronfa gweithgareddau awyr agorad a fydd yn gallu rhoi grantiau a benthyciadau i helpu sefydlu mentra cydweithredol i drefnu gweithgareddau awyr agorad Cymraeg ac ar gyfer ymwelwyr, gan ddefnyddio adnoddau naturiol Cymru i greu swyddi ar gyfer pobl ifanc lleol. Felly, pwynt cychwyn ydy hyn, a mae yna aladau eraill ar gyfer cynghora sir ac yn y blaen, fel nath Cymdeithas yr Iaith gyhoeddi llynydd yn Sir Gaerfyrddin. Ond am rwan, beth da ni'n mynd i wneud ydy, da ni wedi creu e-bost da chi'n gallu anfon at y Llywodraeth, at y gweinidogion perthnasol, sef yr is-weinidog dros diwylliant Dafydd Oes Somos, gweinidog dros y Gymraeg Eluned Morgan, a'r gweinidog addysg Kirsty Williams. Drwy glicio'r link yma, cymdeithas.cymru /Hamdden, a na roed y link yma yn y section Q&A hefyd. Drwy glicio'r hwn, mae e-bost wedi cael ei sgwennu'n barod, a yr unig beth da chi'n gorfod wneud ydy mewnbynnu eich manylion chi, a mi fydd yna e-bost wedyn yn mynd yn awtomatig yn eich enw chi o'ch cyfeiriad e-bost at y Llywodraeth yn gofyn iddyn nhw weithredu y 3 pwynt yma felly. A felly chi darllen yr e-bost yn llawn drwy glicio'r link yma. Felly, os oes ni'n cael lot o bobl yn gwneud hynny, so hynny'n rhoi pwysau ar y Llywodraeth i weithredu. Ac os oes chi'n hoffi cymryd rhan yn yr ymgyrch yma, achos hwn ydy Lansiad yr ymgyrch, mae yna lot o bethau i ddod, a da ni yn barod i rando am syniadau gennych chi. Os gennych chi unrhyw beth i'w gyfrannu o ran syniadau, plis cysylltwch efo Cymdeithas yr Iaith. Yn enwedig os da chi yn cymryd rhan mewn clwbiau chwaraeon neu mudiadau hamdden. A cadwch lygad allan am ein camau nesaf ni. Felly, dyna ni gyda fi, na i'n dod nôl at Dylan ar panel rwan. Diolch yn fawr. Diolch Sean, diolch yn fawr iawn. Pawb yn troi gosgu botymau, mae'n sy'n bod chi'n clywed ni, fi'n cymryd pawb yn clywed ni unwaith eto. Lot o gyffro o gwmpas hwnna, lot i'w drafod yn amlwg. Ceri, actually, gaeth achub y ti, achos mae'n berthnasol iawn i beth ti bod i fod yn ei gyda'n Trystiniog am hynny. Gwestiwn gyda, pam bod rhywbeth fel hyn yn bwysig, ti'n teimlo? Dwi'n ffodus iawn, i fod yn onest, fel o'n i'n dweud cynt. Mae Mhentra neu trefi 80% o bobl siarad Cymraeg. A fel o'n i'n dweud cynt, oedden ni chwarae pêl-droed yn y glaw ar mwd. So oedd o'n Iaith Hamdden, oedd o'n Iaith cymunedol yn sydd. A wedyn pan ti'n clywed, mae'n mor bwysig. O ran Antyrstiniog, dwi'n cofio pam nath ni sefydlu Antyrstiniog oedd, yna 45 o canolfanna awyr agorad yn Gogledd Cymru. Dim ond 2 sydd dan perchnogaeth Cymreig neu Cymraeg. A dwi'n cofio mynd o bobl ifanc o Stiniog i caiacio yn Nant Gwynant. A dwi'n cofio'r person ifanc yma, oedd o'n gwybod os na'r wyddan a'r moelwyn oedd o, ond oedd o rioed i cael profiad o hamfenna go iawn a deall a mwynhau yr awyr agorad drwy'r iaith.
oedd o'n rhywbeth estron mewn ffordd. So i fi, mae'n holl bwysig bod ni yn greiddio a bod y plant yn cael cyfla a bobl ifanc yn cael cyfla i fwynhau yn amgylchedd drwy'r iaith. Os dyna'n ein sens. Sorry. Bendant. O sôn fyna, chi wedi dawnsio rhywbeth yn Sir Gar cyn hyn, felly mae fe wedi digwydd, felly, wel, sut ath hwnna, beth sydd wedi digwydd yn Sir Gar? Wel, ie, i ddilyn i raddau beth oedd Ceri yn gweud o ran gwreiddio pethau yn y gymuned, anna beth o'n i'n gweld yn Castell Newydd, oedd neb wedi penderfynu o'n i'n mynd i wneud hyn yn Gymraeg, o'n nhw jyst yn wneud e, a achos mae Cymraeg oedd i iaith nhw, yn Gymraeg o'n nhw'n wneud e. So oedd na ddim penderfyniad penodol, a hynny na'r rheswm eithon ni at Castell Newydd. Fi'n gwybod bod yna lot o glybiau eraill tebyg yn y sir, ond clybiau eraill, yr un peth yng Nghymru, ar draws Cymru, mae bod rhan fwyaf o bobl yn siarad Cymraeg, bydde hyfforddi neu be bynnag yn digwydd drwy'r Saesneg. Bod pawb yna neu'r rhan fwyaf yn siarad Cymraeg, bydde'r gweithgaredd yn digwydd yn Saesneg. A ni eisiau gweld na'n newid, so bod pethau wedi gwreiddio yn y Gymraeg. Laura, fel athrawes ioga, mae hwnna'n ddifyr, y busnes, falle bod y criw i gyd yn siarad Cymraeg, ond bydde'r gwersi neu'r hyfforddi yn Saesneg. Ti'n teimlo hwnna'n yn broblem? Wel, o'n persbectif i, does na ddim modd ar hyn o bryd, dwi'n gweithio ar y peth, ond does na ddim modd ar hyn o bryd hyfforddi fod yn athro ioga trwy gyfrwng y Gymraeg. So, dim ond Saesneg sydd gen ti fel opsiwn. Dyfais i fyny yn y Ffrinogwen, mae gwrdd gyfan gwbl Gymraeg, so pryn oedden ni siarad Saesneg. Ac eto nes i wneud y hyfforddiant ioga efo The Very British Wheel of Yoga. Ac oedd pen wedyn, ddoes i ddysgu i ddechrau yn ardal Caernarfon a Porthmadog, o'n i'n teimlo'n ofnadwy o rhwystredig, bach yn embarrassed weithiau bod fi'n methu mynegu be o'n i'n trio ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac oedd hynna newid wrth i fi fagu hyder a ffeindio'n rhaid fwy fel athrawes lle ac oedd o'n troi i fod rwan gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg. Achos rili ddim Saesneg di iaith ioga chwaith, ond Sanskrit yn reiddiol de. So os da ni angen cyfieithu o hwnnw rili, dylse bod ni'n cyfieithu. A dwi yn meddwl bod yna beryg, os da ni yn meddwl am gyfieithu, bod ni wastad yn cyfeirio at y Saesneg yn hytrach na be oedd Ceri yn dweud rwan, enwa'r mynyddoedd. So o'n i'n yr ysgol dy Ffrinogwen, oedd y mynyddoedd ar y stepan drws, ac o'n i'r un peth, so ni'n di medru enwi nhw i gyd, y copaon, bod nhw i gyd o'mlaen ni bob dydd. Felly, ac cytuno'n llwyr efo'r ddau o'na chi, a meddwl bod angen hefyd gweithio ar hyfforddiant. A mae yna ddiwylliant o fanna lle, ti'n concro mynydd yn hytrach na mynd i fyny fel bardd. Ti'n gwybod fel? So ti'n rhoi hamdden yn ei gyd-destun, a pam wyt ti'n mynd i fyny mynydd, a pam wyt ti'n... So dim eisiau swndio, ond ti'n rhoi y diwylliant yn rhan o'r hamdden, a mae'n mor bwysig. Matt, gai dod â ti mewn, achos ti'n ei chanol i o ran, yn Sir Gar, yn Llandysul, hefyd, yn gweithio yng nghanol y diwydiant hamdden. Beth yw'ch profiad chi ti a Llandysul? A cyn i ti ddechrau siarad, fi'n gweithio ti bod angen i Matt beidio bod yn mute eto. Bingo. Diolch, Matt. Wel, yn Ceredigion, gweud y gwir, ond ar y... mae'n ddrwg dy fi, be fi wedi gwneud? Fi dal yn gael efo'n dyfed, sorry. Well dy fi dyfed, ond o'n i'n gweithio gyda'r Cyngor Sir Gar yn Llanelli a clywed lot o'r iaith Gymraeg o gwmpas y lle, ond i fi, oedd yn anodd credu bod gwesi nofio ddim yn gallu cael ei darparu yn y Gymraeg yn bennaf yn Llanelli ac yn Cyfyrddin ac yn Rhydaman. Felly pan symudais i Lansiad i weithio yn Calan Tysil, oedd yn rhywbeth gymunedol, oedd lot o bethau yn digwydd yn y pwll nofio yn y Gymraeg ty beth, ond oedd e byth wedi cael ei ffurfio, oedd e byth yn rhywbeth o'n i'n gallu garantio fel pwll bod y gwesi yn cael ei digwydd yn y Gymraeg, a oedd hwnna un o pethau o'n i moyn mynd ati yn syth i wneud yn siŵr bod pob un yn hyderus i dysgu yn y Gymraeg, achos oedd ambell person ifanc yn hyfforddi nofio, ond ddim really yn mamiaeth Cymraeg, ond felly falle ddim mor hyderus i wneud e, ond ar ôl siarad gyda nhw a just helpu nhw bach a rhoi y hydau nhw, oedd modd iddyn nhw wneud, a o'n i'n hapus dros ben wedyn i weld bod nhw'n ffynnu a mynd ati i wneud yn naturiol. A
gyda rhywbeth fel nofio, mae jyst mor bwysig bod plant bach fel 2, 3, 4 oed yn gallu gwneud yn ei mamiaeth, achos, wel, chi'n gofyn i blant oedran na i wneud unrhyw beth, a os dydyn nhw ddim yn deall y iaith, a maen nhw mewn cromfa dŵr, mae fe'n eitha llygad, wrth gwrs. Felly, i fi, oedd yn un o blaenoriaethau o'r dechrau, oedd sicrhau bod popeth yn rhedeg trwy gyfrwng Cymraeg, oedd popeth ni'n rhoi mas o Facebook yn dwyieithog gyda Cymraeg yn gyntaf. Pob tro ni'n siarad yr rhieni, ni'n ffodus, ni yn mewn ardal Cymraeg iawn. Mae rhan fwy o'r rhieni yn siarad Cymraeg a eisiau gwersi nofio yn y Gymraeg. Dyw hwn ddim falle yr un peth ym mhob man yn Nghymru yn amlwg, ond i fi, yn pwll Llandysil, oedd rhaid ni'n siŵr bod popeth yn Gymraeg. Swnio fel lle da i fod. Nia, fi'n gwybod ti'n ardal Aberystwyth erbyn hyn. Beth yw'r profiadau chi yn yr ardal yna? Dwi'n meddwl, ti'n fel mae Ceri a Laura wedi dod magu yn y gogledd a bob dim yn digwydd yn Gymraeg, a wedi wirfoddolwyr di oedd yn rhedeg a sesiynau fforddiant mae lle blan bach. Hynny yw Cymru Cymraeg oedden nhw gyd yn naturiol fan'na, de. Dwi'n meddwl, dyddiau yma fan hyn, fel mae o'n genedlaethol, mae o'n amrywio o un gamp i'r llall. Dwi'n meddwl bod pethau fel darlledu drwy gyfrwng y chwaraeon drwy gyfrwng y Gymraeg yn cael anferth o effaith. Ti'n sôn, wel, chdi dy hun, Dylan. Unwaith mae gen ti sylwebu yn digwydd y radio a teledu ar gamp, hynny fel pêl-droed. Mae'r terminoleg i gyd yma'n gyfarwydd iawn, ni mae rhywbeth mae pobl yn glywed. A wedyn mae gen ti glwbiau pêl-droed sef fydd y plant yn fan hyn yn clwb pêl-droed Bowstris yma. Gret, hynny yw, os nad yn uniaeth Gymraeg yna'n gwbl ddwyieithog o'r cychwyn cyntaf. A mae gymaint haws hel plentyn wedyn, dydy, os ydy o, ti'n methu cweith i ddarbwyllo fo. A fel ti'n dweud pêl-droed, maen nhw'n mynd yn 2, 4, mae lot haws darbwyllo plentyn sydd wedi cael hynny o gefndir cyfan gwbl Gymraeg, sydd prin wedi cael Saesneg pryd hynny o gwbl. Lot haws darbwyllo fo fynd i sesiwn lle mae'n mynd i ddallt, yn dydi. A seiclo dwi'n ymwneud fwyaf ad un, mae plant yn clwbio'r rhedeg fan hyn hefyd. A dwi'n meddwl bod y 2 gamp yna, seiclo'n bendant, ond eich bod hynny'n dod lawr o'r darlledu yma fyd. Hynny, mae hwnna rhywbeth mae S4C wedi arbenigan fod o gen ti sylwebu, gen ti lot digwydd bod yn enwedig yn yr ardal yma o seiclwyr proffesiynol sy'n Gymru Cymraeg. Hynny gen ti bobl fel Griff Lewis, Stevie Williams. Maen nhw'n neud o'n cool i ddechrau, fel ddech chi'n sôn ar y cychwyn, dydy mae hynny'n helpu lot. Ond hefyd, mae'r pethau mae'n cael ei trafod drwy gyfrwng y Gymraeg a mae'n helpu'n dydy. Bendant, di helpu fi fo plant pen ti'n hel nhw i sesiynau a mae yna rhywun yn siarad Cymraeg. Mae'n helpu. Dwi wedi cael hynny'n hun fyd, hynny yw dechrau seiclo yn 32, 33, hynny yw, di seiclo pen o'n i fach iawn, a wedyn ni wedi bod ar y feic am 10 mlynedd, a dim clem, a dwi'n gwybod, eich mae fi oedd hynny, ond diolch yn hawdd fel oedolyn chwaith, nachdi ti'n troi fyny i glwb neu rhywbeth, a ta fo seiclo, ti'n mynd efo dy lycra, a ti'n meddwl, fel maen nhw'n dweud Saesneg, all the gear, no idea, fath o beth, mae'n pobl yn sbio na chdi. Diolch yn hawdd y hogan chwaith, mae'n fewn i'r rhai o'r clwbio, mae lle mae gen ti dynion i gyd na. A nath o fyd o wahaniaeth i fi, dwi'n cofio mynd sesiwn hyfforddiant Beicio Cymru, jyst un o'r pethau yma, jyst i wneud siŵr bod chdi'n aros ar dy feic a ddim yn tynnu hanner y clwb allan efo chdi pen ti wedi glipio mewn i pedals o falle. A lawr yn gyfyrddin o'na, Aled Jones, Beicio Cymru, yn o'i swyddogion rhabarthol nhw. Byd o wahaniaeth bod o jyst yn siarad Cymraeg. A ni'n meddwl, ysgob, oedd o un peth oedd yn tawelu dy feddwl di dyn. A eich bod o'n swnio wirion fath oedolyn. Ond dwi'n meddwl bod o wirioneddol bwysig. Ond hefyd dwi yn meddwl bod o'n amrywio gamp i gamp. Dwi'n meddwl bod Seiclo Cymru, mae gen ti gorff cenedlaethol cryf yna, lle mae gen ti lot o staff, mae gweinyddiaeth, mae sbiad i'r cyfryngau cymdeithasol nhw, mae lot o'n digwydd y gyfrwng Gymraeg. A dwi'n meddwl bod hynny yn rhiadru lawr i lefel llawr gwlad wedyn yn ogystal efo pethau mynd fyny. Mae Cymdeithas fel droed, fel sa'ch ti'n dweud y hun, yn rhoi yr un arweiniad cryn a'n genedlaethol, dydi. Camped fi'n ymwneud fan nhw'n Aberystwyth yn byddwn ni'n dweud yn gry iawn o ran y Gymraeg, diolch byth, ond pethau fel nofio falle ddim mor rhwydd falle. A David ti sôn, Cymdeithas Bilfron, nath un o'n ffrindiau i, y dyfyniad perffaith, nath e weid bod nhw wedi gwneud defnyddio'r iaith Gymraeg mor naturiol a chicio pêl, a fel maen nhw wedi gwneud gwaith anhygol yn ddiweddar. Ond beth o'n i'n gweud byddwn ni'n llusgo ti mewn i'r glo man fel petai. Felly beth yw'r sefyllfa nawr, yw e'n hap o damwen, yw e'n dibynnu ar y mudiadau gwahanol, y clybiau gwahanol, yr unigolion, beth yw'r, os na orfodaeth o gwbl ar hyn o bryd i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg?
Does dim gorfodaeth nagos. Mae clybiau yn hollol annibynnol, a mae fe yn llwyr ar fympwy unigolyn. Felly, os ni'n cadw at Castell Newydd falle, so 10 o bobl newydd yn ymuno'r clwb, 1 neu 2 ohonyn nhw'n mynd yn hyfforddwyr. Mae'n ddigon posib da'r iaith yn newid, just achos mae'n fwy yr unigolion. Ond, syna pam ni eisiau gweld mwy o anogaeth neu bethau fel un peth yn Sir Gar ni wedi gofyn amdano, mwyn cynyddu hyder pobl i ddefnyddio'r Gymraeg wrth hyfforddi, bod sesiynau hyfforddi gan y cyrff cenedlaethol yn digwydd yn Gymraeg. Achos ni wedi gweud yn y gorffennol, wel, does dim ots mewn gwirionedd beth yw iaith yr hyfforddiant, achos ni'n dal i allu siarad Cymraeg, chi jyst yn cyfieithu fe, ond dyw e ddim mor rhwydd yna. Os nag oes yr hyder gyda chi i ddefnyddio'r Gymraeg yn y lle cyntaf, dyn nhw ddim yn mynd i, maen nhw'n mynd i naturiol droi at y Saesneg. So ni wedi bod yn annog clybiau i gysylltu gyda y cyrff fel Undeb Rygbi Cymru neu rhedeg fi'n meddwl yw un o lleill, achos mae yna glwb rhedeg eitha mawr yn Sir Gyfyrddin sy'n dymuno cael hyfforddiant i'w hyfforddwyr drwy'r Gymraeg. So ni'n cael clybiau ddod at ei gilydd i gysylltu gyda y cyrff hyfforddi a gyda chwaraeon Cymru i weid, drychwch, ni eisiau'r adnoddau, ni eisiau'r hyfforddiant yn Gymraeg fel bod ni'n gallu gwneud yn Gymraeg. Achos na beth sy'n dal rai pobl nôl fi'n meddwl. Mae yna rai cymunedau yn ardal Sir Gar, ble bydde pobl siwr o fod yn siarad Cymraeg gyda ei gilydd, ond eto mae hyfforddiant, mae'r chwaraeon yn digwydd yn Saesneg, a mae fe'n gros i'r gran. Mae eisiau hyder ar y bobl yna a yr hyfforddiant i ddigwydd yn Gymraeg. Ddim wedi croesi meddwl fi llawer, mae rai cyfaddau. Yn Ceri, chi'n clywed busnes yn Castell Newydd Emlyn, gwedwch bod yna bobl newydd yn y mewn i'r clwb, falle'r iaith newydd. A hefyd, o ran unrhyw clwb, mae gwirfoddolwyr mor bwysig. Chi'n mor hapus bod rhywun yn fodlon gwirfoddoli. Oedden, falle bod chi'n teimlo rhyw euogrwydd yn gyda llaw. Ti angen gwneud yn Gymraeg. Oes. A i fod yn hollol onest, iaith swyddogol clwb rygbi Blaenau di Saesneg, mae'n hollol bonkers. Bod 99% o bobl yn siarad Cymraeg yn y clwb. Ond actually, wnaethon rhoi posters i fyny sy'n iaith Saesneg, cos mae wedi cael fel iaith traddodiadol Saesneg, ond y clwb ffwtsbol, mae'n hollol Gymraeg, a posters i gyd y Gymraeg. So mae'n gwrth... Mae hanes di o de, a wedyn sut wyt ti'n... Dwi'n gwybod. A illa bod angen ddedd i ddod â hynna ymlaen, neu hyder ydi o, fel ydodd Bethan, hyder ydi o i ddefnyddio'r iaith. Iaith bob dydd, chwaraeon a Hamdden, a ie. Ond dwi'n meddwl o drwodd dwi'n na. Matt, yn ei chanol, chi'n gwneud hyn yn Llandysul, felly mae'r bobl yn mynd i weid, dyw e ddim yn bosib, dyw e ddim yn ymarferol, ond mae dda ni enghraifft yn Llandysul bod yn ymarferol am hynny. Dwi'n meddwl, a fel mae'n digwydd, fi'n rhan o'r hyfforddi ymhlant yn rygbi ac yn pêl-drod yn lleol a gyda rygbi yn Castell Newydd Emlyn a cyd-fynd gyda popeth y clod maen nhw'n cael o ran fel maen nhw'n gwneud pethau. Ond mae'n amlwg, ambell waith mae rhywun yn dod mewn i helpu a peth o falle bod nhw'n just ddim yn hyderus i wneud hyfforddi tybeth, ond heb sôn am wneud yn i ail iaith neu iaith sydd ddim gyda nhw eto. Felly mae e'n anodd, ond mae e'n bosib. Fi'n cyd-hyfforddi gyda rhywun di-Gymraeg yn y tîm dan 10, a mae fe'n pam dwi ar y can hyfforddi y plant, mae popeth yn y Gymraeg, a pam mae fe'n torri mewn, mae fe'n goffa wneud yn Saesneg, ond ni yn gweithio fel tîm gyda'n gilydd. Mae modd wneud e fel na weithiau. Falle gyda rygbi a pêl-drod, fel arfer, mae 2 hyfforddwr ar gael. A os chi'n gallu rhyw fath o buddy system falle, mae hwnna'n ffordd o allu gwireddu na. Ond fi'n deall mae'n anodd iawn pam chi yw'r y tad neu y mam ar ochr y cas wedi cael ei tynnu mewn i helpu gyda'r tîm achos nag oes neb arall. Falle bod beth yw y iaith ar y ca ddim yn cweit mor bwysig i pobl arall, mae'n anodd. Laura, doi blant bach dy fi hefyd, a maen nhw'n, fel fi'n gweud, ni'n meddwl llawer am hyn tan yr wythnos diwetha cyn paratoi ar gyfer hyn, a fel fi sôn yn gynharach, falle mae hap o damwain yw ar hyn o bryd, le mae mab fi, mae fe'n mynd i rygbi, mae popeth yn Saesneg, mae fe'n mynd i gwersi pêl-droed, mae popeth yn Gymraeg, mae'n mynd i nofio, mae nhw'n cael gwersi Saesneg, mae nhw'n cael gwersi Gymraeg. Mae fe yn odd, fel chi
pobl mwy cyfforddus yn ei mamiaeth yn amlwg. Yndi, a dwi'n meddwl bod ni angen bod yn fwy effro i hyn fel rhieni, ac da ni angen bod yn fwy hyderus yn hunan i ofyn a gwneud mwy o sŵn am y peth. Ac ges i syndod mawr yn mynd ar plant sy'n ofio i Bwll Caerfyrddin. Ac methu cael gwersi Cymraeg, does na ddim un wers, o'n i'n gofyn am yr amserlen i gyd. Maen nhw'n weld i'n dod ac yn cael llygad ac yn meddwl o hon eto. Ond bob wythnos dwi'n gofyn, ac maen nhw'n dweud, o na, maen nhw'n ddwyieithog. So pan ti'n athrawes, a mae rei o'n nhw'n ifanc iawn, mae rei o'n nhw dal yn yr ysgol yn siaradwyr naturiol Cymraeg, ond yn dysgu nofio i blant eraill. A mae gofyn i rywun ifanc fel fod wrth ochr Pwll ac arwain Sesiwn yn gwbl ddwyieithog yn siarad Cymraeg efo plant Cymraeg, Saesneg efo plant Saesneg, a neud o'i gyd mewn hanner awr, a weithiau mae gen ti 8 yn y dosbarth. Mae'n ormod i ofyn, a to fel rhywun sydd wedi trio gwneud yoga yn ddwyieithog. So mae o'n anodd iawn, dydy o ddim yn brofiad pleserus i'r athro na chwaith i'r disgyblion. Felly dwi'n credu bod ni angen neud mwy o ffys. A jyst enghraifft arall, rhywbeth oedd yn mynd allan trwy ysgolion, dwi'n gwybod am Lenni wrth gwrs efo hyn i gyd, ond llynadd ar flwyddyn cynt. Rhyw gynllun criced cenedlaethol, dwi'n gwybod os oedd pobl wedi dod ar draws All-Stars, falle. Bob dim, trwy gyfrwng y Saesneg. So oedd yr hyfforddwr yn y pentre lleol yn fan hyn yn siarad Cymraeg, ac eto oedd y sesiwn trwy gyfrwng y Saesneg. Ac i mi, ddylsa bod taflenni hysbysebu cynlluniau fel ddim yn cael mynd allan mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg na chwaith dwyieithog os nad yn nhw'n cael eu cyfieithu. Felly dwi yn meddwl bod ni angen neud mwy o ffys. A nôl i'r pwll nofio, pen dwi yn siarad efo rhieni eraill ac yn dweud, ydych chi'n teimlo'n rhwystredig am hyn? Yn aml iawn, fel ti'n newydd dweud, Dylan, dyn nhw'n feddwl am y peth, dyn jyst heb groesi i meddwl nhw, so mae rhaid i ni deffro'r ymwybyddiaeth. Ac os gai ddod nôl at rhywbeth oedd ni am ddeud hefyd, oedolion, ac dyna'r peth dwi'n glwad yn aml iawn yn dysgu yoga trwy gyfrwng y Gymraeg, ydy pa mor gartrefol mae pobl yn teimlo yn y dosbarth o'i gymharu efo mynd i ddosbarth Saesneg. A mae'n rhywbeth ti'n methu roi dy fus arno fo'n dydi, yr teimlad yna. Ac dwi yn meddwl, pan mae gen i fi cyfrifoldeb i arwain rhywun trwy sesiwn ymlacio, sydd wedi cyrraedd y dosbarth, teimlo lot o straen, ac dwi eisiau trio cael nhw i adael fynd o hynna. Wel, mae'r cyfrwng iaith yn naturiol, dwi'n credu, yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr i sut mae'r person yna'n teimlo, a'r ieithwedd, a'r geirfa sy'n cael ei ddefnyddio. Ac os di'n iawn ni, a dwi jyst yn mynd i ddwy'n rheadru lawr, achos o'n i'n meddwl bod hwnna lyflu. Byddai'n iwsio hwnna. Gyda ni cwrs awyr agorad o'r enw Cynefin a Chymuned, lle oedden ni'n mynd i fyny mynydd a sôn am yn union beth chdi ddweud, mae'n union o ieithwedd a beth ti'n ddefnyddio. Hamdden, di o dde? Ie, a fel y Laura gweud, dim wneud ffys, achos falle bydd mater pobl yn glywed bod yna ymgyrch i sicrhau bod Cymraeg yn rhan o Hamdden, byddai'r pobl yn meddwl, mae'n bethau, mae'n flaenoraethau eraill, mae'n gymaint o bethau mewn mlaen yn y byd, ond y mwyaf chi'n clywed amdano fe, a mwyaf, mae'n swnio'n heth fel enghraifft chi, oedd y mhlant i yn mynd, y peth cricet na, oedd yn digwydd yng Nghaerdydd, a oedd ei cefndryd nhw'n mynd, oedd ei ffrindiau nhw'n mynd, oedd yng Ngwraeg eisiau nhw fynd, a mae'r stwff yn cyrraedd, fel chi'n gweud, popeth yn uniaith Saesneg, a oedd y popethau gret, oedd wedi cael ei ariannu, so nhw'n cael bat a pêl, ond ECB, fel England and Wales Cricket Board, dwi'n Cymru ddim yn amlwg yna, a siarad am riant arall. Y searching dwi rioed i cael di bod yn Sophia Gardens yn gotchad mynd i mewn i ryw, oh my god, Mae'n anagol. Fi'n gwybod, a'r ateb ges i, oedd un o'r hyfforddwyr na eto'r un peth, oedd yna hyfforddwyr na dras Pakistan a India, oedd pawb yn siarad ieithoedd gwahanol, ond oedd popeth yn Saesneg, yn gweud, mae'r arian wedi dod o Loegr, felly dyna oedd o, ta beth, ond ni plant i, yn ni ar ddegau, dyn nhw, os ti'n cofod ti'n sôn yn gweud, pan maen nhw'n gweld rhywun fel Griff Lewis, neu Geraint Thomas, un nhw'n cael ei dylanwadu, ond pan maen nhw'n gweld bobl chwaraeon yn siarad Cymraeg, fel os yw Aaron Ramsey neu cyfeiriad Cymraeg, yw'n effeithio dylanwadu plant yn ei ddegau? Bendant, hefyd wedi gan ffodus o fyma, ti'n gweld Stevie Williams yn seiclo o'r lôn. Mae hwnna'n neud, ti'n feddwl, i blentyn ella mewn oed, pan maen nhw fach, ti'n hel nhw i wersi, fel ti'n deud y blant, ti'n mynd yn nhw, ti'n dewis reit, da chi'n mynd i wneud pêl-droed, a nofio, a bod dim, a da ni'n mynd. Pen ti'n troi yn 11-12, mae eisiau bach mwy ar adag, a chi ddim cweit mor cool ella na chdi i fynd i wneud y pethau yma. Mae sgriniau di a felly yn apelio fwy.
Felly bendant wedyn, dydy, da ni wedi gwneud hynny, o'n i'n ymwneud, arfer wneud efo clwb seiclo ni fama, Ystwyth, ac o Stevie'n dod i roed, a gyda ni rhyw gystadlaethau seiclo, i blan bach o 2 fyny at 15, rhyw fath o rasis bach lleol. A so Stevie Williams yn dod wedyn i roed y gwobra ar y diwedd, gwych, so pob yn cael medal. A mae gen ti rhywun y fanna sy'n gallu cyflwyno iddyn nhw ddwyieithog yn det. So, mae rhan fwyaf o'r plant y fama yn amlwg i wneud mewn addysg Cymraeg neu ddwyieithog. Hynny yw, mae'r gwbl gyfarwydd yn byd cymleth y fanna, nag oes, fel o'ch chi'n sôn, hyd os am bach air yn Gymraeg, so maen nhw'n deall hynny yw, cyflwyniad cyfan gwbl Gymraeg dyn. Ond mae gweld rhywun wedyn sy'n gwneud gyrfa o'r peth, hynny yw, yn Ewrop. A mae wedi dod o gefndir Cymraeg yma ac yn siarad yr iaith. Mae'n bawnd o gael effaith ar blant yn dydi, ac ella ar 40au hyn di 5, lle mae pobl plant yn dechrau ymwneud efo chwaraeon fwy o ddifri ella, ac yn fwy o'i dewis i hynna, ta dim jyst achos bod rhiant yn hel o'i position. Mae'r merchaid adra wrth i bodd efo Lowry Morgan, de. Mae wrth i bodd efo Lowry Morgan yn rhedeg, a maen nhw wedi gallu busnasu fe na. Mae Cadi ferch yna'n rhedeg o'na mi. Just o dda, waw. A mae mor bwysig, yn union beth chdi dde, yn union beth. Lowry Morgan yn un tydi, a sy'n neud Hugh Brassington yn ei lot. A dwi'n meddwl illa hefyd, chwaraeon fel yna, illa pethau fwy beth sy'n ei dweud eithafol. Mae nhw wastad wedi bod y canfyddiad yma nad ydyn nhw'n bethau sy'n ymwneud efo'r Gymraeg yna chdi. Lle mae pêl-droed y falle wastad wedi bod yn rhywbeth oedd plant yn chwarae ar iard. Ond illa gen ti bethau fel triathlon a falle, dyn nhw fwy poblogaidd. A fel oedd Ceri dweud, yn aml iawn, cwmnïau tu allan sy'n trefnu'r pethau yma yng Nghymru. Lle, rili, yn mynyddoedd ni, yn gwlad ni ydi o, a illa, mae'n rhyw ganfyddiad od, mae'n rhywbeth Saesneg ydi o'n does. Mae'n dechrau newid, a dwi'n meddwl fyna'n bwysig ofnadwy yn dweud. Mae gen ti podcast o'n does, seiclo, triathlon a falle Cymraeg, a dwi'n meddwl fod mae dylanwad hynny yn bellgyrhaeddol, dwi'n meddwl. Yndi. Oedd y mor braf clywed Aaron Ramsey wneud cyfweliad yn y Gymraeg, fi'n meddwl, llynedd. A falle oedd e ddim yn sylweddoli hunan faint o beth oedd yna. Yn amlwg oedd e ddim yn teimlo rhy hyderus i wneud cyn wneud e. Oedd yn gret clywed a ni'n gwylio fe gyda'n hlant. A mae Aaron siarad Cymraeg, a thi ysgol Cymraeg yn Haithili. Dwi ddim yn siŵr pa dylanwad gathau, ond gathau dylanwad fawr arna i, ty beth. O'n i mewn gêm bêl-droed, dwi'n gwybod, ar ôl ni, yn y Bari, a ddyn Gwynnews na o'r Cymdeithas bêl-droed, a oedd e bron dan deimlad, achos nath crywd yr ato fe i weid bod nhw wedi gweld y cyfaliad gyda Aaron Ramsey, fe nath wneud y cyfaliad, a chael boes ifanc lleol o'r Bari, a rhyw Gymraeg, jyst yn rhan o fe, dechrau siarad efo'n Gymraeg, achos o'n nhw methu credu bod Aaron Ramsey yn siarad Cymraeg, felly pethau fel yna'n amlwg yn helpu. Mae'n ymarferol Bethan gyda pethau fel hyn. Fi'n gwybod bydd yna ymgyrch e-bost, mwy o fanylion yma i ddod, felly chi'n yn cysylltu gyda Llywodraeth Cymru, faint mor ymarferol yw hyn, am ni, maen nhw'n Cassius King dy bobl fel yna, dyddiau yma ac ati, pethau fel hyn yn fryd, yw e'n hawdd i drefnu pethau fel hyn? Wel, cyn ateb y cwestiwn na, jyst i fynd ôl wrth nofio, mae disgwyl i gynghorau sir yn y rhan fwyaf o siroedd, darparu gwersi nofio yn Gymraeg os oes galw amdanyn nhw. A hwnna yw'r broblem, os oes galw amdanyn nhw. Achos os nag yw'n cael ei hysbysebu yn hollol glir, gallwch chi wneud hwn yn Gymraeg os ych chi'n gofyn amdano fe. Dyw pobl ddim yn gwybod. Yn ail, pam mae rhaid gofyn amdano fe'n Gymraeg, ond bod ar gael yn naturiol yn Saesneg, a fel y ti Laura yn sôn gyda gwersi dwyieithog, dyn nhw ddim yn gweithio, maen nhw'n mynd i droi at Saesneg, achos mae trial wneud rhywbeth yn ddwyieithog. Mae hyn o'n cynnal sgwrs gyda 2 berson yn ddwyieithog. Mae fe mor anodd. Chi'n mynd i droi at y peth hawsa, Saesneg. So, fel y ti'n sôn, mae eisiau rieni. Mae'n anodd, achos i raddau, fel dylai ddim bod disgwyl i rieni ofyn amdano fe yn Gymraeg, ond mae eisiau ni falle bod yn fwy ymwybodol o'n hawliau ni. Sori dorri draws, ond eto, achos weithiau, chi'n gwybod brofio, mae yna gyrsiau ar fan hyn, a mae mor anodd cael lle ar y glwb nofio, neu cael lle ar be bynnag, mae'n gymryd yn ryddhad fod eich plentyn chi wedi cael lle ar y cwrs yma. Y cwestiwn nesaf wedyn, mae'n newid ddiweithio, chi'n cyrraedd y pwynt yna, chi dal yn trial sorto mas bod y le iddyn nhw ar y cwrs yma, felly fi'n gwybod, ond ti'n iawn, mae fe'n, dros nag un holi, dwi'n mynd i ddigwydd am hynny.
a tywed parhau efo'r peth fel ti'n newydd ddeud, Dylan, tywed, achos wrth gwrs, wrth nofio, mae'n mynd trwy ryw lefela, yn dydyn, ar ryw donna, yn de, wave 1, wave 2. Ac, tywed, wrth gwrs, ti wedyn yn newid amser, so os gennych chi fwy nag un plentyn, a mae gen ti slot i fynd, a da ni gyd yn gweithio, a tywed, ti'n gorfod wedyn gofyn eto a mynd trwy'r holl rigmarol, a mae yn frwydr, a'r frwydr yna eto efo'r un aelod o staff sydd wedi gweld o ganwaith gen ti o blaen, ond mae rhaid i ni gario ymlaen i wneud o, mae mor bwysig. Dwi'n jyst yn meddwl, so un peth arall sy'n dod i feddwl, eto, da ni wedi sôn dipyn am eirfa ac idioma, so ni sôn ar y dechrau bod hi'n bwysig bod ni'n cyfieithu o'r Saesneg trwy'r amser, so fel bod yr llywodraeth wedyn yn gweld, mae hwn jyst yn rhywbeth extra da ni'n neud, rhywbeth sy'n mynd i gostio pres, ac yn hytrach bod ni'n gweld potensial a cyfoeth yr iaith, ac gymaint da ni'n medru chwarae efo geiriau i greu ffurfiau cwbl newydd o'r pethau hamdden yma sydd, dydyn nhw ddim yn bethau sy'n dod o'r rôl arall, maen nhw'n bethau da ni'n ei creu yn hunan, ac dwi'n meddwl bod hynna'n rhan o'n hyder ni hefyd, neu'n diffyg hyder ni eisiau ar hyn o bryd, bod ni ddim yn sylweddoli grym yr iaith sydd gennym ni, ac yn gallu ni hefyd i chwarae efo fo mewn ffordd sydd yn wefreiddiol yn gallu bod, dwi'n credu. Parch yna. Ac chi sôn am gwersi nofio, Matt gyda chi, a ni siarad ti'n gyflym ddoe, mae'r fwyaf beth da chi, rhyw 20 o wersi nofio bron pob un yn Gymraeg, felly mae'n amlwg mae'n bosib. Ydy, just cyn y cloi mawr, oedd tua 40 o wersi nofio gyda ni pob wythnos, wersi preifat, yn ogystal â wersi gyda'r ysgol lleol. Gyda ni dim ond 2 ysgol sy'n dod ato ni, achos oedd ysgolion yn cael ei roi at ei gilydd rhyw 2-3 mlynedd nôl i creu'r ysgol fawr, sef ysgol Bro Teifi. Maen nhw'n dod ato ni, so maen nhw'n cael ei gwersi nofio gyd yn y Gymraeg, wrth gwrs. A wedyn gathon ni galwad o ysgol arall, ysgol Talgarreg, i newid o fynd o pwll arall yn Ceredigion, oedd methu rhoi gwersi Cymraeg iddyn nhw, le o'n nhw'n gweithio ni, ydych chi'n gallu gwneud yn Gymraeg? O'n gweud, ydyn, wrth gwrs bod ni'n gwneud popeth yn Gymraeg fan hyn. A oedd yn digon iddyn nhw ddod ato ni hefyd wedyn. So gyda gwersi preifat sydd gyda ni, mae pobl yn talu pob mis i cael gwersi nofio, hanner awr, pob wythnos. A dwi'n meddwl mas o'r 40, oedd rhyw 38 ohonyn nhw'n gwersi gyda cyfrwng Cymraeg. Y 2 sydd ddim yn gwersi Cymraeg yw rai ni newydd roi anno ar gyfer plant sy'n cael ei addysg gartre. So plant sydd ddim mewn ysgolion mainstream, a maen nhw'n cael ei addysg gartre gyda rhieni nhw. Wel, ni wedi rhoi gwersi ymlaen ar bore dydd Gwener ar gyfer y plant na. So ny'r unig gwersi sydd ddim yn y Gymraeg, a hyd yn oed y gwersi na, ni yn taflu geiriau Cymraeg mewn i trio ddysgu y plant na bach o Gymraeg, achos dyn nhw ddim yn cael unrhyw fath o Gymraeg o'n i bai am na. Paid sifo, hwnna'n ein da. Cico coesau. Ond mae'n farchnad, yn y bon hefyd, mae pobl yn arian yn dod mewn ddyn amlwg, ond mae'n swnio, mae'n farchnad na, ac er i gyda chi yn blaenau Andrystyn, chi'n creu swyddi. Mae'n dalyn mawr, ond mae'n farchnad na. Da ni'n cyflogi teigr o bobl, wan. Dwi'n berffaith o bellffordd, cos mae'r diwydiant twristiaeth mae'r seasonal lle. Ond os fydra ni chwildroio, os fydra ni perchnogi, mae'n mynd yn ôl, mae'n reit sylfaenol yn hanes ni ac yn diwylliant ni a bob dim fel a troi o fewn i rhywbeth economaidd. Ti'n gweld o mewn gwledydd eraill, ond da ni ddim wedi meistroli hynna eto. Da ni'n cweit ar yr... Ie. Frawm dy syl. Ie, mae Ceri newydd atgoffa fi o, dwi'n cofio mynd i backpackio fel ma rhywun o gwmpas Australia, rhyw 5 Syla newydd. A gweld
dydw i'n gwybod yn union sut mae pobl sy'n byw yn Australia yn teimlo am hyn, ond oedd o mor hawdd fel backpacker i fynd o un lle i'r llall, ac oedd y bystys ma'n cael ei trefnu, ac oedd y llwybrau'n cael ei cynnal, a mae hwnna i gyd yn rhan ohono fo hefyd yn dydi. Bod ni'n perchnogi hwnnw, ac yn hynny o beth mae'r ymgyrch enwa Cymraeg yn dod i fewn i hyn wrth gwrs yn dydi. Ac wrth gynnal yn llwybrau, bod gennym ni bobl o staff o gwmpas sydd ar gael i arwain yr tŵrs yma trwy gyfrwng y Gymraeg, neu yn bendant os dyn nhw trwy gyfrwng y Saesneg i addysgu pobl. Gai fod chydig bach controversial, dwi'n licio arwain tywys, da ni yna. Dwi'n licio hwnna well, tywys. Nia, fe ti oedd yn sôn am y teimlad yma, fi'n credu mai, bod falle mai rhywbeth i bobl o di allan oedd y tirwedd yng Nghymru. Mae'n teimlo fel bod yn newid. Mae'n digad, bobl o symud yma ac ymgartreddu yma, a pam fysach chi ddim dem yn lle na'n hygol, ni? O mam yn un, symud yma yn y 60s a 70s, ond dydyn o'ch chi'n cael dy hydo gan y diwylliant a'r tirwedd, ond mae rhaid i ni, fel hydodd rwy'n fi pan o'n i'n cychwyn antistinio gyda, pam ddiawl swn i eisiau mynd i fynydd ar weekend, pan dwi wedi bod yn gweithio na drwy'r wsos. So basically, y gwaith yn y mynyddoedd yn hamdden, mae hamdden yn gair pwysig yn hynny gyd, wel. Mae'n dod yn amlwg iawn. A Nia, ti sôn am y busnesau. Mae yna fwy o ymwybyddiaeth mae'r môr, mae'r mynydd, ni wedi bod yn gwneud rhaglenni gyda triathlons ac ati ar S4C. Mae'r tirwedd yn berffaith. Ond ti'n sôn falle bod rhan fwyaf o gwmnïau sy'n trefnu hyn o di allan i Gymru, a mae hwnna ddim yn berffaith. Ond bydde ymgyrch fel hyn neu fasen o rhywbeth yn ei le, hyd yn oed ni o leia, os yw'r cwmni o Dechrau Loegr, mae yna Gymraeg yn mynd i fod yn rhan o'r cyfan. Dyna'r peth, mae yna amlwg gyswllt economaidd, does. A mae o'n anodd, da ni'n gweld ar y foment rwan, da ni'n sôn gynnar byddwn am hynny yw'r lluniau, mae'r wyddfa bore yma, a mae'n brysur yn amlwg yn dydi. A mae yna'r teimlad bron iawn y chwethig na'n does, achos mae nhw'n ardaloedd sy'n gartrefi bobl o falle hefyd ydi. Ond mae yna, hynny yw heb y twristiaeth na, heb ddefnyddio'r ardaloedd yma fel yma, hynny yw fysai'n fain arno ni hefyd yn siŵr Ceri'n gweld ochr economaidd a hyn yn sicr yn dydi. Ond dyma lle mae'r pwysles siawns wedyn i dy gyrff cenedlaethol di, hynny yw, yn sôn, mae'r amrywio yma rhwng campau. Os oes gen ti, hynny yw, mae lot o chi'n ei wneud yn hynny yn amlwg, yn lleol fel gwyfreddolwyr be bynnag, i annog pethau yma. Lle gen cwmnïau fel yn Ceri, yn mentra cydweithredol sydd yn gwneud gweithio yn y maes yma. Ond o safbwynt digwyddiadau sy'n digwydd ar lefel genedlaethol, o falle neu gwmnïau sy'n trefnu pethau genedlaethol, dyna lle mae angen y pwysles gan y llywodraeth ynde. Hynny yw, mae angen, hynny yw, fel y Cymdeithas yn sôn, tasa'r cyrff rheoleiddio cenedlaethol yma ym mhob camp unigol yn dilyn rhyw drefn lle mae'r un pwysau bob un, lle nad ydi o jyst yn digwydd bod fel pêl-droed a seiclo bod o'n rhywbeth cool yn Gymraeg, bod hynny ar bob corff, a'ch criced chi a bob dim, tasa'r cyrff cenedlaethol yn dod dan y safonau. Hynny wedyn mi fydd yna lwyddan ar gyfer popeth dyn, a mi allu ti wedyn dweud yn gallu eto bod y ddeunydd marchnata sydd ddim allan ysgolion di, neu bod y drefnwyr triathlon di'n lleol yn gorfod gwneud rhywbeth drwy gyfrwng Gymraeg. Achos mae gwirfoddolwyr fel da ni gyd yn dweud, ti'n eisiau gwrthod i bobl helpu nag oes, ac falle nad ys gen nhw unau'r hyder, neu falle, ti'n gofyn lot gen wirfoddolwyr yn dweud. Ond pan mae gen ti bobl sy'n gyflogedig yn y maes, pan mae pres cyhoeddus yn mynd ato fo, fanne mae ymgyrch fel yma mynd i weithio o ran rhoi pwysau i rei pethau. Hynny mae gennym ni lywodraeth yng Nghymru. Hynny mae yna ffyrdd o un ei annog neu mewn rhai meysydd felly dan y safonau gyfarfodi yn does. Ti'n gorfod cael y ddwy ochr yn does? O, ydy. Ie, ni'n mynd i ofyn at Bethan. Sori Bethan, mi'n torri draws ti cariad i flaen. Ar y pwynt na, fi'n gwybod mae y llywodraeth, os yw'n digwyddiad cenedlaethol, bydd y llywodraeth yn rhoi rhywbeth o nawdd neu arian tuag at hwnna. Digwyddiadau rhanbarthol yn aml, mae cynghorydd sir yn rhoi arian tuag atyn nhw. Does dim byd yn stopo nhw, maen nhw'n rhoi'r arian at y beth, does dim byd yn ei hadal nhw rhag gweud, yn enwedig gyda'r llywodraeth, dyle bod disgwyl iddyn nhw i wneud, i weid, dechwch, ni'n rhoi'r arian mae i chi, ond ni'n disgwyl bod popeth yn ddwyieithog, neu bod y leia hyn a hyn yn ddwyieithog. Dyw hwnna ddim yn wariant ychwanegol, mae hwnna'n yn wariant sy'n digwydd sy beth.
A ar bwynt Ceri o ran bod yn diwydiant twristiaeth, wrth gwrs i fod mewn rhai ymannau, ond mae Hamdden a bod yn digwydd yn Gymraeg mor bwysig, achos mae'r Cymdeithas wastad yn pwysleisio tai gwaith iaith. Hwna yw'r slogan sydd wedi sort of stico. Ond, be ni wedi gweld yn ddiweddar, heblaw bod cymuned gyda chi, heblaw bod yna stwff yn digwydd, chi ddim eisiau byw yn rhywle ble does dim byd yn digwydd, a chi moyn iddo fe ddigwydd yn Gymraeg. So, mae Hamdden yn rhan bwysig fyd o gynnal cymunedau, o wneud i bobl fod eisiau aros yn ei ardaloedd lleol. Dwi ddim, fi'n gwybod falle yn gydant yr Stiniog mae e'n fwy falle ar gyfer twristiaeth, ond dyw hwnna ddim yn wir ar gyfer chwaraeon cymunedol i ni gyd yn rhan ohonyn nhw. Ond y clwb beics ydy mae rhaid ni fod yn hyderus a rhaid i ni beidio bod ofn. Da ni'n siarad yr un rhetric ers blynyddoedd rwan, da ni'n mynd drosodd a drosodd a drosodd. Hyder ydy o gyd, hyder a balchder, a dim gor-balchder, dim arrogance, ond mae mor amlwg beth da ni'n gwneud. Mae yna strategaeth economaidd ehangach, di o ddim jyst i wneud efo Hamdden. Pen ti'n sôn, mae'r pwyslais ma'n ddenu pobl i Gymru, a da ni'n gofyn beth sydd yn nhw i ddod. Wel, nac, da ni ddim. Mae pobl isio dwad, ond wrth gwrs, os dyn nhw'n cael cynnig pres, wel, mi'n annog Gymru donan, yn amlwg. Ond os ti yn bod yn fwy hyderus, fel ti newydd ddeud, mae'r iaith yn USP, dydy, mewn terma busnes, mae o'n USP, ac yn ei drin o fela, yn y cyd-destun yma. Bod chdi wedyn yn meithrin wedyn pobl ifanc yng Nghymru fydd yn teimlo bod nhw yn gallu creu antur-Stiniog nhw eu hunain, ynde? A wedyn fydd dim gofyn i'r cwmnïau yma ddod i fewn o'r tu allan, ond wneith hynna ddim digwydd tra da ni roed handaw. A rhaid i'r Llywodraeth hwyluso hynna, de. Ar y funud, maen nhw jyst yn rheoli fo. Cos dwi'n cofio fo'n Stiniog, oedden ni'n datblygu'r llwybra beics ma, a mynd i sydyn, oedd y zipwells a bob dim fel la, ac oedden ni'n dweud, na, mae eisiau hyn yn ofalus, twristiaeth cymunedol, diwylliannol, slo bach, ond mae rhaid i'r Llywodraeth cael gweledigaeth fe, a Llywodraeth leol. So, hwyluso'r broses o ymddiried yn ei cymunedau i pobl, drwy iaith. Cwestiwn dydw mewn, i ti, Ceri, yn benodol, Mr Fred Francis, fi wedi clywed amdano fel yna. Fred eisiau gwybod, faint yn fwy o sgôp sydd wedi greu gwaith ledled y gogledd a'r gorllewin mewn mentre awyr agored? Dwi'n yn siŵr, mae eisiau siarad efo bobl eraill am yna. Yn ôl sôn, mae twristiaeth awyr agored yn cyflogi 16,000 o bobl yn Gogledd Cymru. 5% o bobl oedd yn gweithio yn y sector awyr agored yn 2007. Mae fyny 25% o'n mae'n waith wych yn mynd ymlaen yn partneriaeth awyr agored o falle. Dwi'n yn gwybod. I fel onas. Cynnydd na'n sefydlonol, fel ti'n gweud nawr, mae'n jyst dros 10 awd, mae'n cynnydd yn sefydlonol. Matt, o ti'n gyda dechrau, ti wedi mynd o'r ddinas i'r wlad o'r petai, ni sôn am ardaloedd gwahanol, clybiau gwahanol. Ydy brofiad di yn Llandysul yn wahanol iawn i beth oedd Nghaerdydd? Na, wel, ges i ymagu gyda rhieni di Gymraeg a dim ond dysgu Cymraeg fel y dolen nes i ar ôl cwrdd â merch Fred Francis, falle chi wedi clywed. O, no! So dyna pam wedi dysgu. Oedd bach o anogaeth yna. Ond o'n eisiau dysgu ac cael yn boddi yn y iaith am y tro cyntaf. A dwi'n gwybod mae pobl eraill di Gymraeg yn priodi pobl iaith Cymraeg iaith cyntaf Cymraeg, a dim gyda'r un agwedd bob tro, a byth really yn dysgu, byth mynd mewn i'r holl bywyd cymdeithasol a Hamdden a pob beth. Ond i fi, pan o'n i'n byw yn Gydydd, o'n i'n dod ar draws clybiau pêl-droed yr Urdd, o'n nhw wastad yn meiddi ni, achos nhw oedd cannoedd y blant yn mynd i sesiwn y pêl-droed nhw bore sad, a o'n nhw'n dewis y goreion i fod yn y tîm yr Urdd. So dyna profiad i o pêl-droed trwy gyfrwng Cymraeg i ddechrau. Ond cyn symud draw i'r gorllewin, o'n i'n gweithio fel hyfforddwr pêl-droed yn Canolfan Gôl, lawr ddim yn bell o Parc Ninian neu y Stadiwm Dinas Caerdydd bellach. Oedd yn gret a bore sadwn, achos erbyn na o'n i'n gallu siarad Cymraeg a digon hyderus i wneud hyfforddi yn y Gymraeg. Bore sadwn oedd rhyw 8 cwrt, dwi'n yn siŵr os mae'r un peth nawr, ond
8 cwrt gyda rhyw 10 o blant, a pob un cwrt yn cael rhyw fath o gwersi hyfforddiant yn y Gymraeg o oed 4 hyd at rhyw 10-11. A dwi'n meddwl oedd 5 mas o'r 8 cwrt yn cael ei wneud trwy iaith Cymraeg. So oedd hwn yn gret i weld. Mae pethau i gael yn Nghaerdydd, a weithiau mae mwy o bethau, mae mwy o dewis gyda chi yn Nghaerdydd weithiau, achos mae pethau fel yr urdd yn gweithredu, fel pobl fi'n nabod o'r ardal ma, falle ddim yn meddwl bod yr un cyfleoedd yn y Gymraeg wedyn ni. Symud i rywle Cymraeg le oedd bron mwyafrif o bobl yn siarad Cymraeg, oedd yn gret i fi, a oedd yn rhywbeth neis iawn, achos o'n i jyst yn teimlo'n cytrefol yn syth, bod yn ail iaith i fi. Mae'n odd, really, ydy. Mae rhywbeth nawr, fi yn ymmalchion amdano fe, a fi mwynhau a wastad trio siarad Cymraeg bob tro. A ti'n gweithio a byw, yn y busnes Hamdden, fel mae Canolfan Tysil, swnio fel, mae weithgareddau dŵr na hefyd, ti'n enghraifft bod hyn yn gallu gweithio? Ydy, ie, a mae Ganolfan, sneb di gorfod i ni wneud unrhyw beth o ran, mae gyda ni pwyllgor, ymddiriedolwyr, so mae rhyw 9 o bobl lleol i gyd wedi dod at ei gilydd i fod ar y pwyllgor y pwll, jyst eisiau cadw pethau fynd, oedd yn o fewn trwch blewyn o cael lawr rhyw 6-7 mlynedd yn ôl, oedd grant o'r Cyngor Sir yn dod i ben, so oedd y bron yn cael lawr yn gyfan gwbl, ond rhywsut ni wedi cadw fe fynd, jyst gyda pobl lleol yn helpu ni jyst ariannu fe a cadw fe fynd yn rhoi symmisol. A ebyn hyn, mae pethau wedi mynd yn gret, a rhan o'na, dwi'n meddwl, yw kind of a USP hyn thing o ran bod popeth yn Gymraeg. Ni yn denu pobl o eitha bell i'r gwesti nofio ebyn hyn, achos dyn nhw ddim yn cael wneud yn ei adael nhw yn y Gymraeg, so maen nhw'n fodlon dod i ni yn Llandysil wedyn. Fi'n troi ti lot yn y bryd, sori, mae cwestiwn wedi dod i ti hefyd yn benodol. Faint o hyfforddiant sydd angen ar athrawon fel bod nhw'n gallu dysgu chwaraeon yn Gymraeg, gorwch mewn ysgol Saesneg? Wel, dwi'n meddwl, eto, cyn o'n i'n gallu siarad yn hyderus yn y Gymraeg, o'n i yn gallu taflu geiriau mewn. Maen nhw'n galw fe'n incidental Welsh yn yr ysgolion, le mae disgwyl bod athrawon yn gallu taflu ambell i air fel eisteddwch, sefwch, fel ni. A mae lot yna'n digwydd yn hen swydd. O'n i'n mynd rawn lot o'r ysgolion gwahanol o'r ardal Caerdydd a Rhondda a Abertawe. O'n i yn clywed yna'n digwydd lot. So dwi'n meddwl bod mae rhyw fath o safon na gyda bron pob un athro, a fi'n meddwl jyst mater o codi a hyder, mae angen cyrsiau penodol. Dwi'n meddwl os mae fe'n rhan o hyfforddiant mewn swydd, a falle 1-2 waith y flwyddyn maen nhw'n cael mynd â cyrsiau jyst i helpu magu y iaith, a eto falle bod nhw'n cael eu paro lan gyda rhywun arall yn yr ysgol sy'n hyderus yn y Gymraeg. Dwi ddim yn meddwl bydd yn costi lot o arian i wneud na. Mae jyst angen yr angen i eisiau wneud e. Mae angen y pwysan wel, wrthon ni, really. Ni yw'r pobl sy'n mynd i roi y pwysan a rhieni. A wedyn mae unrhyw beth fel yna'n bosib. Mae'n ddigon teg. Mae'n sylw wedi mewn ar Facebook gyda llaw. Iona Price, diolch am y sylw, Iona. At y ti, Ceri, wrth wrando am y drafodaeth, dwi'n sylweddoli mor ffodus ydw i, o wedi cael dilyn cwrs cynefin y chymuned gyda Ceri, a mae'n chi gwersi yoga Gwen Ellis Parry. Mae'n hau'r drafodaeth, felly, chi'n gwneud tipyn o waith mas yna. Nia, beth sy'n taro fi, Matt yn sôn am gymaint o bethau pan oedd e'n Gaerdydd, a mae'n o waith mae'r erdd yn gwneud, mae plant ni'n lwcus iawn pêl-rwyd, pêl-droed ac ati gyda'r erdd. O'n i'n clywed wythnos diwetha am faint o swyddi sydd dan fygythiad gyda'r erdd. So be, o'n i'n mynd i ddweud, ie. O'n i'n mynd i ddweud ar rwan, hynny yw, a dwi'n falch o Matt di codi fo, hynny yw, mae'r erdd, a dim just naci mewn clybiau, hynny yw, chwaraeon eitha arferol chi, ond mae'r erdd di arloesi o ran hynny yw llefydd fel Glan Llyn a Llangrannog, y fanna, ers pen o'n i'n fychan, mae gen ti addysg ydi ond hyfforddiant mewn chwaraeon, hynny yw amrywiaeth eang iawn o chwaraeon yn digwydd drwy gyfrwng Gymraeg yn naturiol a phlant o gartrefi di-Gymraeg, hynny yw Cymraeg eith gyntaf falle hefyd, hynny yw cyrsiau ddysgwyr, mae'r
urdd wedi gwneud gwaith aruthrol yn y maes yma ers degawdau yn dod. A hynny, mae hwn yn, oedd y newyddion naws ysdiwetha, hynny mae o yn frawychus yn dydi. Yr effaith ar bawb, so dwi'n siŵr bod ceri am at y pawb, hynny mae'n anodd iawn ar y foment, dwi'n mynd i nofio yn byd ar y foment, na chi, mi ddaw gobeithio. Ond mae hwnna yn bryder mawr, a dwi'n meddwl bod a lot allan ni'n ei gobeithio o ran trio cefnogi'r urdd pe ddaw pethau'n rhwyddach, achos maen nhw wedi ac yn parhau yn ei gwaith pwysig iawn yn y maes. Maen nhw wedi normaleiddio fo sef yr union beth mae Cymdeithas yn galw amdano. Maen nhw wedi i garfannau mawr iawn o blant a oedolion yn dod wedi gwyliau teulu nhw. Felly mae'n gret i weld hynny mae gen ti deuluoedd yma sydd yn dod o ran dysgwyr, hynny sy'n dod i gael gwneud y gweithgareddau yma drwy gyfrwng Gymraeg. Felly mae'r urdd i chwarae cyfraniad anferth yn lleol ac yn genedlaethol don. Gai jyst ategu hwnna, os di'n iawn. Oedden ni fel teulu'n byw yn Llydaw 2 flynedd yn ôl, ac dwi'n cofio ar y pryd, neu jyst cyn i ni fynd, nath fersiwn Llydaw, neu Llydaweg Llydaw o'r urdd, gael lawr, ac pen oedd yng ngŵr i'n tyfu fyny yng Nghymru, oedden nhw'n mynd bob haf o a'i frawd draw i Lydaw i wneud y cyrsia pethau awyr agored, canwyo yma trwy gyfrwng yr Llydaweg, so mudiad ofnadwy o bwysig, a nath o gael lawr a nawled rhyw 2 flynedd yn ôl, a dwi'n cofio trydar ar y pryd yn deud, dychmygwch Cymru, mae hwn fel tasa'r urdd yn cael lawr, ddim, nath o'n hyd yn oed croesi meddwl i, y bysa na unrhyw fath o fygythiad fel hyn i'r urdd, a mae o jyst yn atgoffa fi pa mor effro da ni angen bod. Ac o'n i'n naif iawn o ran yr iaith yn tyfu fyny fel nes i mor freintiedig yn cael magwraeth Gymraeg yn Dyffryn Ogwen. Oedd o ddim tan i fi symud lawr i Gwm Gwendres, nes i ddechrau mynd, reit, oce, go iawn. So mae rhaid ni wneud rhywbeth am hyn, lle oedd yng ngŵr i tyfu fyny yn y cymoedd ac yn llawer mwy effro i'r peth nag o ni. Ac eto, wedi treulio blwyddyn yn Llydaw a gweld pa mor anodd ydy hi i iaith leiafrifol sydd heb unrhyw ddeddf tu ôl iddi hi, mae'n depressing. Ond da ni methu cymryd yn ganiataol o bydd yn deddfa ni yn parhau chwaith, ac mae rhaid i ni i gwarchod nhw'n de. Clywch yn bendant. Dwi'n cael golwg barcud ar amser, achos mae'n rhyfeddu. Dim ond am gwpl o flydau i fe yn fwy, sa'n chi siarad. A diolch yn fawr iawn i Steddfod Amgen am y cyfle yma gyda llaw. Bethan, cyn i ni fynd, a ni siarad â Siôn am hyn, ei bwysleisio cyn i ni fynd, mae jyst y dechrau'n unig yw hyn yn amlwg, eich ymgyrch chi'n dechrau, cael pobl i gysylltu â'r Cymdeithas, os chi'n ymwneud â chlwb neu gyda mudiad, a i bobl fel fi, fi'n mynd nôl i pethau personol fan hyn, fi'n wael iawn am gweld ymgyrch, a fel, mae'n syniad da, a wedyn gwneud dim byd ynglyn â'r peth. Faint mor effeithiol ymgyrch fel hyn yn gallu bod? Wel, heblaw bod ni'n tynnu sylw at y peth, does dim byd yn mynd i newid, so mae'n holl bwysig. A ddim jyst tynnu sylw at y diffygion, ond fi'n meddwl, fel wnaethon ni yn Sir Gyfyrddin, tynnu sylw at beth sy'n digwydd, beth sy'n gallu digwydd, a tynnu sylw at fel y calon tysel. Ni wedi cyfeirio sawl gwaith atyn nhw yn gweud, mae gwersi nofio, maen nhw yn gallu digwydd yn gyfan gwbl fwy neu lai drwy'r Gymraeg. Felly, mae jyst dangos beth sy'n bosib fyd yn ogystal a parhau ofyn. Fi'n gwybod, fi ddim hyn yn licio gofyn am wasanaethau Cymraeg drwy'r amser, ond mae fe mor bwysig i wneud, just gofyn am wasanaethau Cymraeg, a dathlu beth sydd gyda ni, fi'n meddwl. Gai, just gyda, os ddim wwan pryd, ac os ddim ni, pwy? Na, da iawn. Just cwestiwn arall ydym mewn, Ifon Ap Dafydd, diolch yn gysylltu Ifon, just cyn i ni fynd, 2 funud sydd gyda ni. Mor wych yw Hamdden yn Gymraeg, canran fach o'r economi twristiaeth, ond yw yn o ddifri yn rhoi jobs ys ystyrlon i gefnogi twf o'r iaith a'n cymunedau am hynny. Ceri, falle bod ti yn un da ateb hwnna? Na, mae twristiaeth yn double edge. Ond fel yr un dweud cynt, mae'n sawl haen o twristiaeth, a mae rhaid i'r llywodraeth wrando, mae rhaid i'r cymunedau gwrando, mae rhaid i ni... Rhaid ni jyst ymddiriad yn ein gilydd o lywodraeth i Lofontod. Am ffordd i orffen. Perffaith. O'n i'n gwybod bydd yna ddyfyniad campus gan y dyn hun. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Cyn mynd, eisiau gweud, atgoffa pawb o'r ymgyrch, mae yna ymgyrch ar e-bost gan y Gymdeithas, a bydd yr cewch i'r wefan, a mae'r e-bost yn mynd yn syth at Llywodraeth Cymru. Gan obeithio bydd pobl yn gwrando yn bendant, ond diolch am eich cwmni, diolch am eich gwaith caled hefyd, a diolch am Eisteddfod Amgen, a sa'n chi'n meddwl am neb arall i ddiolch, ond diolch i bawb sy'n ymuno ac yn gwylio. Diolch yn fawr. Hwyl boys. Ta-ra. Ta-ra. Ta-ra.